kayaknya nggak suka tuh yang itu sama dia. Oh, menurut kamu kita itu kan sampai udah mungkin ya ada yang memang produser kan suruh pasar bikinnya itu produser tidak nungguin nanti saya bantu ini baru bilang mau ganti lagi enggak itu produsernya nanti kan beda-beda fungsinya kan sekalinya bapaknya nanti yang penting buat aja buat makanya pun kirim terus lu merasa ini di nomor siapa jadi kalau kamu setuju sama ini itu udah ini bang lama kerijuan makanya pun didukung aja itu makanya pun berantem masuk ini ini puncak-puncak ngomong gitu kita dulu biar kerja kan harus toko-tokonya satu mata makanan bisa mantap pun oh kayak itu lamun malah sih lamun malah sih makanya aku sendiri kenapa ya enggak itu kan nggak tahu memang nggak ada sana tuh tapi kejar kami kan di ujung tuh ujung di sana marah ada ya jadi itu sah ini saya merekam tapi ini yang lawan dong dengan yang kita lihat sore dong oh yang mana jadi daw kita geling-geling mo ni ba kasi bawa akan geling-geling sampai kamu harus begitu iya itu aku ini markato untuk kusuruh iya itu enak ini bahan nabihan itu sih keburuan kadang tanya kulahan sih nah itu sulangi kali kami juga pindah ke depan masa ada pun tampil secara masuk susah ini kayak berdoa dulu sama Allah pasti nampak kan kayak gitu jadi hari nanti si bu itu temen mengarung jalan lain bu itu soalnya bebek itu itu jahala sebab berkesalahan yang mulia pulang aja lo pak tak beli
si jabatan negeri bena hura gulu di merjemita si yarong da pelayanan doho koki adanya temanmu itu dulu kena itu sendiri iya minimal 50 dong kan paling dari tanah situ ya tiga kan itu story nanya bayar bursa kayak sesama orangnya di sini tak lebih dia mau lihat gitu lalu musik-musik mana ini rumah ya ini pesan rumah masa Allah sepuluh alat berubah deh ikut si story itu kan yang gue ini memang itu kepala colmoke ini mah nah itu mah itu itu konsistori na ita konsistori na ita dan asal sama narame oh siapa yang musik boxing oh asal sama narame anggap apa sama pertanyaan iya daripada sekolah serisan oke masalah sejauh mana sejauh mana ini udah mulai lagi aku sama jam nomor minggu dulu ira saya enggak gue ngelewat gak ada PC di depan mungkin sabolas saparopa itu hmm itu lewat di Parmian SD kedua tuh kan itu duit dah ada harap kesebengan belum putusan suara itu diberi ya apa sekitarnya tadi ya sih masuk tempat istri serang moting nih wah masa harga rasa kena ada amat teh gue merang gitu magi mau puisi dia dah utur amat tidak harus oh ini teh itu mau puisi mana kursi ya deh kan udah PB 55 mau puisi banyak nih kan 69 satu tanggal 3 nanti Rono kasih Kristen tak asli selalu ngarang orang Rono 70 hirang itu ini mah aku rasa ngarang Rono kuliah nanti nih 3 tahun tuh pena kiahai bagi pada PB kantor gubernur heran aku Song DP 50 orang di motor nawe muda dia nih kita tapi mau lo kira udah Toho amat nih teh neng mau lu polisi ya 50 oh boleh deh masih amat teh lah mayon 50 itu nih kan dulu kan orang kuliah gitu tapi soalnya gue duk perawakan kan tapi geling gue kan iya perlawak-lawak deh kenapa serius ini mengeri moting dok kan ngajar ya asal masih siap nih mbak tadi siap di bawah sorong gue tempat saya otak berita kayaknya saya dari kosongnya bang Boy udah tuh cerita wah pengen ngarah itu aku lihat dia mau maju tuh cek sebelum ujian lah kalau ada deadline dong orang kalau ini si pamer pamer ada yang juga Indonesia bagian timur Papua buka ini deh ini kita teman kayak itu bunyi program kayak dengan tuh aku rakor ini berkumpul hanya ini aja yang murah sini nama orang coklat sini sudah masuk juga Shalom. Shalom
Horas madihita saluhuna amanginang adorang so tapuka acara ibadata ima di Pentakosta paduahon jumolo mahita martanyang nahohom di bagasa rohat tabe martanyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita siap bukwede nomor 400 ono sada tade honaya sada dohot ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to diperbadia na tu mapalangi doho tanoon. Amin. Sian sion situan ni hadengganang,
marsinodang debata. Sainarodo debata, jaladang tagamon hohom ibana. Ai songonodo didok Jehoba. Usehonoku ma tututo dikku tupino parmu nuaeng. Jala pasu-pasuku tupino parmu sogot. Jehoba do debata, jala ibana manodangi hita. Tabato kamuma aka pelian pestai, saha rodi aka tadukni langgatan. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok kami mau liate Tuho, sienasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jala ala dohot hami di joho tusi. Sesuru mato di purbadia tu rohanami. Asa tunghu parhatopotami. Ho hangoluan nami. Asa loho tuho hami. Marhite-hite hapursiaon nasitong. Jala asa tokong puhalaso kami. Pasangapon goarmu. Na terpuji rodi saleleng nilelengna. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sia buku ede nomor 100 sia. Tadehon ayat sada dohot ayat tolu. Pentakosta paduahon, parningotan ari hasasaur nito di perbadia, ima patik perjolo saha rodi patik pesapuluhon. Patik perjolo, audo Jehoba de batam, ninna de batata, dan jadi maraku ahu bahenomu de batam. Paduahon, dan jadi kanaonmu, jaladang jadi sumbaumu, manang ahana di benua gijang, dohona di benua tongon, rodi na di bagasan aek, na di torni tano, yang go tunggabi si sobaon manang siulon. Patik patoluhon, dan jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan amar sineang di goarna. Pati pau paton, ingot hamuma pabadiahon are minggui, dina onom ari maulahamu nasa silohonomu, alayang go hari papituhoni. Hari paradiani Jehoba de batam doi, dan jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak mupe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro dipinahanmu,
Rodi isini hutani halak pena mangabati utang. Aidina onom ari do ditop pada bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian maibana di are papituhoni, di bahen ido umbahen na di pasu-pasu di bata, Jehovah ari paradian nai, jala di perbadiai. Patik palimahon, ikon pasang pemudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah di batam di ho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unako mangalaku. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hata naso tutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai parbogoi mahami mangulahon nahombar tu patime. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sia buku ede nomor 680 sada, tai dehon ayat sada dohot ayat 2. Tatopotima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dan lomor
dosa. Songono doha tani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guru hokamu ma sianau. Aina labok doau jalan aserep maroha. Asa dapotan hasonang atau dimuna. Ai labok do augaku jalan yang dohok na hupa porsatong. Hasangapo madi di batana di gijang. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sia buku ede nomor 494 tai dehon ayat sada dohot ayat tolu. Hatani debata turpuk epistel di minggu Pentakosta paduahon parningotan ari hasasaur nito di perbadia sadarion tersurat di 2 Petrus bidusada mamuka sen ayat saplonom sahak rodi ayat 20 sada marsika soring mahita lahu majaha aidada huyuto kami akaturi-turian napinikir ni nabisu dina upa botoho kami tuhamu hagogoon dohot haroron itu hatta Yesus Kristus tung di ida mata nami do hato ngaman nai Ai di calo do hamuliaon dohot hasangapon sian di bata ama dina masa tu ibana sian hasangapon natongami suaron odo anakku haholongan ni rohaku nalomo do rohaku di ibana ima suara nahubege hami Rosian banu agijangi ujurap hami dohot ibana didolok nabadiai Jadi lamhot matong hata panurirangi hami jalatama marsitio pantusi mahami songonat palitu na marsinodang diinganan na holum pai matarida si ulubalang arii jala bicar si buan hati uron di bagasan rohamuna Omba parjolo boto hamu dang dapot hatorangan ninasa panurirangon na tersurat anggosian rohani jolma Aidang sian tahini jolma haroroan ni panengan alai ditogihon niton di perbadia do umbahen na marsuara kajolma disuruh di bata ido sahakna martua do akan atumangihon hata ni debata jala na opiopsa amin
Tapuji Tuhata, marede mahita sia buku ede nomor 640, tadehon ayat 1 dohot ayat 2. Ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Au forsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan na tumo palangi dohotano. Au forsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinguhon di si Maria na gabi-gabian sieto di perbadia adorang sohaguguhan. Ido Tuhata na tumau na bernit di panghuman isilatus nama terpajak do ibana di haup norsilang na tuat gonoto di tanah namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu tu sialu di bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tanoon manghumi halak nama ngolu dohok namate au persea di perbadia Jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho di sesani dosa, doho di hatai namandok, mulak mangulus daging hal namate, doho di hamuluan nasoro sudah. Amin. Soso dihita, sadarion di patupa huriat tado ibadah Pentakosta paduahon. Parningotan hasasaur nito di perbadia masuk di pukul 10 wita. Songonima soso dihita tapuji matuhata marede mahita hulu mahita papungupelean siap buku ede nomor 100 walu ayat sada dohot udukna.
dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salom. Dihita akka amanginang ruas ni Tuhata na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Nakpe toropsopiga hita laho makalason hasasaur nito di parbadia di pesta padua honon ganuk mahita di bagasan las ni roha majalo barita nauli marhite turpuk di parningotan hasasaur ni to di parbadia sadarion imana tersurat di opak Musa biddu 10 sada ayat 24 Rodi ayat 30. Ujahama di tonga-tongata songnon ma hatana. Na 70 situan ni Israel. Dungi ruar masih Musa laos dipatol hasma tu bangsoi akahata ni Jahoba jala di papungu di 70 halak sianak kasituan ni bangsoi jala di pajongjong nasida humaliang udung-udungi. Dungi tuat majahoba di bagasan nobuni laos makatai doho tibana jala dibuat siato di nasonggop tu ibana jala dilehot tu napitu puluh halak situai jadi dung mangulun toddi di atas nasida manurirangi manasida alai dukon ni dangbe didak dati alai tinggal dope 2 halak di parsaroan goar ni nasada si Eldat jala goar ni nasadanari si Medat mangulon huhut toddi di atas nasida ai doho do nasida masuk tuakkan atar surati alai dung ruar nasida tu udung-udungi gabe manurirangi nasida di bagasan parsaroani dungi marlojong masada doli-doli pabuahon barita itu si Musa si Eldat dohot si Medat manurirangi di bagasan parsaroan dungi Roma alus ni si Joshua anak ni si Nun parhaladu ni si Musa ola ni haposoonna nin nama alitu hakku Musa orai manasida ala nina si Musa mamadok ibana tung tamama ho mangiburu madikani ahu anggiat nian dipangido rohakku sadok bangso ni Jahoba manurirangi jala di basa-basahon Jahoba todina songgop tu nasida dungi marpungu mamuse si Musa tu parsaroani ibana tahirap dohot akkasituani Israel ima yang go sahakna ra adong do nang ruasta di Jabunabe madohoti par mingguot tahun par punguat tahun anggia mana sida taruh ditong di baritan nauli marhite ibadah online kamanginang saya taparsita do mian toddi di bagasak kita. Jala memang toddi do na mga lehot tuhita ragam ni silehon-lehon. Mabaik kita tu na mangulahon akka lomo ni rohani de bata. Di parpungat taon disungguli do hita marhite topik na pabuahot tuhita dang hasuhatan huason ni toddi ni debata. Dang hasuhatan huason ni toddi ni debata. Lapatanna roh itu tidak bisa dibatasi. Roh itu adalah bagian dari pribadi Allah. Hadirion ni debata situlusadai na mengarahkan orang percaya akan aprosea laho patuduhon pabuahon makatidakon akadenggan ni rohani debata di Portibion jala toddi ido na memampuhon margogoihon akajol mana sinunggopanna manurirangi istilah manurirangi di son ima pabotohon lomoni rohani debata
melalui istilahnya kadonga karismatik, saya olah-olah bernubuat. Memang sejarah ni bangsa ni di Bata ada nubuat, ada nubuatan dari karunia-karunia roh manang sileon-lehon ni toddi. Jala adong do namadok bahwa nubuatan itu hanya sebatas apa yang harus terjadi di masa depan. Satu sisi tohodoi, alai pada umumnya di haroro ni toddi parbadia, panurirangon atau nubuatan, ima nama perdomuan, tu na pabotohon, siulahonon ni jolma, hobartulomo ni rohani debata. Artinya mengajak orang untuk semakin dekat dengan Tuhan. Berbuat seturut dengan firman Allah. Itu panurirangon. Alania kamanginang diturpuhon kejadian pada zaman Musa. Roh Tuhan disonggopi ma akka situa na 70 halak. Tua-tua Israel. Musa sahalak pemimpin Israel. Naung diparade de Bata sejak dia masih bayi. Ra oti godang taboto do sejarah ni si Musa. Ala ibana do na diparade de Bata mabuan Israel dari perbudakan Mesir hingga ke tanah perjanjian. Nunga di bait debata akata dahalongangan tuaka bangsa Israel. Dengan 10 tulah asaboi loason nisi parau bangsoi keluar dari Mesir. Dan itu terlaksana dan terjadi. Nunga di luas debata, Laut Merah terbelah 2. Asaboi bangsoi taripar tubariba ni lauti. Sian pengejaran ni tentara Firaun. Alai pada saat tentara Firaun berada di tengah-tengah laut itu, maka Tuhan kembali menyuruh Musa meletakkan tongkatnya di atas laut itu dan kembali bersatu. Gabe marmate yamma akka tentara ini. Aka manginang Israel yang begitu dikasihi Allah. Macai holong dorohana. Saleleng 40 tahun nasida di parhorsihani. Di luas di Bataru nasida majalo akalas ni roha. Di arian nai. Di luas di Batado obuni. Laho mangalinggobi nasida sian terik matahari. Asaunang say mohopan nasida. Di borngin nai. Di luas di Batado tiang api. Asaboi nasida las sian ari nangalii. Rodia kasih panganon nasida. Nani lehon ni debatai mana margoar manna. Makanan yang mereka tidak harus masak. Tetapi Tuhan sudah sediakan bagi mereka. Alai sai marungutungu dope bangsoon. Sai marningo nasida di masa-masa tinggal di Mesir. Ido sebagian turpuhon. Marungutungu nasida tu si Musa. Buasa buano muhami tu son. Ima tabona di Mesir. Boy do mga roti. Boy manganon. Boy son do lan asing. Ipabuah-buah makan natabui. Tagan di Mesir nasida. Mereka tidak tahu. Buasa. Di luas debatan nasida haruar sa Mesir. Mereka hanya memikirkan kedagingan. Mereka hanya berpikir bohama asa tabu perdagingonon. Olah sebatasido pamikiron ni
Di besian nasida na marungutunguti. Akhirnya Musa berdoa kepada Tuhan. Ali Tuhan dak sanggup pau menghadapi bangsa Mon. Nina. Sudiro sian Mehmet satu nama tua marungutungut. Menuntut semuanya. Akhirnya disuruh debatama. Di Papunguma na 70 halaki. Asa adong dongan ni si Musa berbagi untuk memimpin bangsa itu. Nak kinin takas tabigia manginang songgok ma todi na siya si Musai disagi ma tunasida. Ini perlu catatan di hita manginang zaman perjanjian lama roh itu yang sudah diberi kepada Musa dibagi kepada mereka yang 70 orang. Ujungna gabe mian matodi di nasida, gabe manurirangi manasida. Bahkan ada 2 orang, si Mildad do si Eldad nanakinin. Nasorapak di Parsaroan ima di Kemah. Gabe doh do nasida tong. Alaya dong ma sahala duli-duli pabuah tu si Musa. Pabuah si Eldad do si Mildad gabe manurirangi. Mangiburu masih Joshua. Seorang yang sejak kecilnya telah dipersiapkan menjadi hamba Musa, pendamping Musa untuk mengerjakan kepemimpinan di Israel. Alai diok si Musa mak. Unak pola mangiburu homus Joshua. Gariada di tangyakku anggia sude bangsoi songgopan itu di asa manurirangi. Ternyata ketika roh itu hadir maka manusia yang menerimanya melakukan, mengatakan apa yang Tuhan firmankan. Ima pada masa zaman Musa. Jala di kitab-kitab Yoel tong dutar surat yang manginang bahwa roh itu juga akan menghampiri semua orang percaya. Dan itu tergenapi di hari Pentakosta. Ima natarayahon 2 hari berturut-turut. Orang-orang percaya dipenuhi Roh Kudus. Alan imar dumutusi matur puhon. Pabua todii dak kasuhatan. Mangalehon silehon-lehon. Muridok dang boy batasan. Tuhan menginginkan roh itu bisa berdiam di semua orang seturut dengan kehendaknya. Olan itu tu tapangido ma asamiad dihita. Asaulu debata mangalehut tu hita. Songo dia do mulo songgop todii. Ada orang bertanya, songo dia do ciri-ciri ni jolma nani guaran dewasa dalam rohani. Ukuran orang dewasa dalam rohani. Adong do madokon ukurannya bahwa kuantitas ni pengetahuan na artinya gudang ni parbinotoan na taringot tu hatani debata. Gudang do jolma ayati dihapal mati. Songonak kadongat tate. Dihapal sudi ayat-ayati. Ima deba madok. Tetapi bukan itu ukuran orang yang dewasa rohani. Ukuran orang yang dewasa rohani bukan hanya dari segi kuantitas pengetahuannya tentang firman Tuhan. Tetapi adalah bagaimana Allah berkarya atas dirinya. Tarida siad dirina debata mangula. Marhitehon akka naulina denggan. Parjupangan ni ibana donganna
sai adong disiholong dami dohot lasni roha. Ido nanaing togihonon ni turpuhot tu hita. Ya tapangido to di niat di hita mangula to tutarida ma kedewasaan rohani. Na somura marungutungut songo bangso Israelon. Ala ni si panganon. Ala ni sesuatu merdedi becut bahkan dak parduli. Ini perlu kita latih amang inang. Di tonga-tonga ni kapar saurata baru jupak kita jol masih songoni. Holanotik dang pastu rohana Peter dang robi iko sa ilehilekon. Padahal orang yang sudah dipenuhi dengan roh atau dia sudah memiliki pengetahuan tentang firman Tuhan, tentang kekristenan, tentang parhuriaunon, tak pola kisah songoniwi. Natuari di ibadah pagi, husungguri do pesta padua honon, asaro. Sekalipun kita semua jemaat memiliki kesibukan dan pekerjaan, ala topet di hari Senin. Mereka yang bekerja di pegawai negeri, di swasta, yang mungkin tidak bisa permisi dan lain sebagainya, atau tidak bisa izin. Ala hudok do, tapangido matod di marbisuk mahita. Karena memang tidak banyak lagi orang-orang yang fanatis tentang agamanya. Holanak kadong atas silum duna fanatik di agamana. Manangah hape tahu dak parduli asal agama muncul. Idong gurina sida. Anggo dihita gumudang dope kedagingan ni do honok kumaju tanda petik. Nariko dihita. Dan nariko ditu di Tuhan. Buhadwa sabuin yan. Sekalipun mungkin di perkarijuan maudoi. Angguna jolo di kalender umum 2 hari do dibain tanggal merah. Jala di situ jupa maretta doi. Dang binoto ala ahasialana. Gabi hulan hari minggui nama. Hape hari minggui umum doi. Apakah mungkin kecemburuan? Nyak kadongatai. Buasa buina sida. Nina. Ala dia pia manginang. Roh itu yang akan membuat kita mengerti. Karena memang Roh Kudus itu salah satu karunia yang dicurahkan kepada orang percaya adalah dia dapat mengerti satu dengan yang lain. Dan iduna masa di akasisian naidung rotot digambarkan sebagai lidah api. Maka tahi manasida marhata sileban. Di hata istilah teologiana glosolalia, bahasa roh. Dengan berbagai bahasa yang ada pada saat itu. Adong bahasaun. Tetapi mereka mengerti satu dengan yang lain. Songoni mata terjemahon. Ketika roh Tuhan berada di tengah-tengah persekutuan kita. Di persaurat tak, di rumah tangga tak, di ulaut tak. Adong masaling mengerti. Dang marsibal leheng na. Tordi ido. Nabui mabuak kita tusada pemahaman. Sekalipun berbeda-beda tafsiran. Berbeda-beda latar belakang pendidikan dan sosialnya. Alai tordi ido. Nama baik kita mangorom diri. Unang adong be napagi jaku rohana. Unang adong be parhatadok. Unang adong be istilah nama jerupani siswa bulu. Dan adong be alai padomuhok kita antara satu dengan yang lain saling mengerti. Musa seorang pemimpin sejati di Israel dak sanggup ibana holas sahalakna.
Idu bahi di pajongjong 70 halak akasituai. Asadong dengan na berbagi untuk bui mangaleho nakka pandangan arahan tuaka Israelun. Taboto do Israel salah satu bangsa pilihan Allah. Napistar alai toktong do na juga ladu nasida. Sibalga ate-ate. Idu satu sonari masih banyak orang Yahudi belum percaya kepada Yesus. 3 agama besar di dunia yang saling kejar mengejar. Yahudi, Kristen, dan Muslim. Idu bahen tapagido matod di asabui dami manang dia petahoy na tulu agamaon tetapi saling berbaur, saling mengerti satu dengan yang lain. Unang mamaksaun kehendak. Sekalipun maradopon nakadongata sian agama silom memaksakan kehendak nasida. Asa tak akui bahwa Muhammad itu seorang nabi bagi kita. Tidak. Ada ngadong di Bibeli tersurat B. Allah itu tuh selaku agama dan iman yang mengasihi. Kita mengasihi mereka. Sekalipun ada banyak persamaan-persamaan dalam pemberitaan agama. Alanggo na prosea do tusidaung. Hanya satu jalan kehidupan dan kebenaran serta keselamatan. Dialah Yesus Kristus. Dan adong dalam na asing. Holanido. Ido bahen gereja sampai sekarang harus memberitakan dengan kekuatan Roh Kudus bahwa Yesus satu-satunya juru selamat. Jala saudara apostol Paulus, semua lutut akan bersujud menyembahnya. Dan semua lidah akan mengaku bahwa Yesus adalah Tuhan dan juru selamat. Ido bahido Yesus, adorak somanai kibana tu banua gijang. Pesan do ibana lau mahamu tuliat portibion. Baritaho kamu ma barita nauli. Didi hamu manasida tu bagasan goarni de bata ama anak dohot todi parbadia. Jala ingot ma sai na dong anakku do hamu rasi rasaro ajal ni hasyangan. Itulah rohnya yang dicurahkannya. Sampai saat ini roh itu bekerja. Dan roh itulah awal ketika dia hadir dalam hari Pentakosta, tumbuhnya, berdirinya gereja. Ido bahen torop jol mana mamerenga kasisian nai. Aturan nama biar nasida ketakutan, tapi dengan roh mereka berani berkata-kata. Jam siapa gitu masa. Makanya ada orang mengatakan, seperti orang mabuk mereka ini. Ini baru jam berapa? Baru jam 9 pagi. Mereka seperti orang mabuk berkata-kata. Gitu. Padahal mereka tidak tahu kalau itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Sejak itulah mereka yang telah menerima Roh Kudus itu, orang menyebutkan mereka pengikut Kristus. Itulah yang artinya Kristen. Roh itu yang menggerakkan setiap orang untuk memberitakan tentang Yesus. Termasuk Petrus pada saat hari kedatangan Roh Kudus itu dengan khotbahnya, dengan firman Tuhan yang diberitakannya. Saat hari itu 3.000 halak dibaptis dan percaya kepada Yesus Kristus. Dan sejak itulah bertumbuhlah berkembang gereja. Aka Yahudi gabe mabir manasida. Bah daktaralo be. Ha Kristen ini bertumbuh sampai ke Asia, Eropa dan lain sebagainya. Hingga sampai ke tanah Batak lewat Nomensen. Semua itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Termasuk kepada kita di HKBP Sentosa. Dalam berbagai histori
akan natabulus di Kalimantan, khususnya Samarindaun, berdirilah HKBP Sentosa. Itu semua karena Roh Kudus menggerakkan kita. Akadongatan na perjolo, hamuna pelaku sejarah sebagian yang masih hidup. Itu adalah karena pekerjaan Roh Kudus. Nak petaboto dalam sejarah saya dong do songon hala Israelon adong na marungutungut. Itu kan? Adong do na marungutungut ibagasakan gabi jongjong gari jaun. Pasti adong do. Adong do persoalan. Hamu mabotoi persoalan muna songo dia di son. Tetapi semua itu Tuhan tidak mau perpecahan itu menjadikan gereja HKBP semakin pudar, tapi semakin bertumbuh dan bertambah. Salah satu resort terbesar di distrik Borneo adalah HKBP Sentosa. Amin. Besar nasangud dia do. Jumlah jemaatnya besar. Tentu juga kita berdoa supaya ahadu guarna pengimilim pentasian manang pabahenan tongma lambelga lam tarida. Banyak orang membanding-bandingkan kita dengan gereja lain. Tapi kita tidak mau hanya mengatakan kita yang besar, tapi berbuatlah apa yang harus kita lakukan. Jala dang bui batasatta songo si Joshua nakinin madoktu si Musa aladong dua halak si Eldad do si Mildad orai mai Musa ina tuaku orai mai ina. Roh itu bekerja atas semua orang yang dia inginkan, termasuk mereka yang membenci tentang kekristenan. Roh itu akan bekerja menjadikan mereka berubah dan bertobat. Tengok do Yusuf Roni, tengok do ka gudang do penuaingon naung pendakwah nasida, ya, naung guru pesantren nasida, ahli Al-Quran nasida, benci terhadap Kristen dan gereja, tapi roh itu menghinggapi mereka. Akhirnya mereka menyadari dan roh Tuhan bekerja, berkarya atas diri mereka. Sekalipun mereka akan mengalami kepahitan, sekalipun mereka akan dihujat, dipitnah, bahkan ada yang dipenjara. Tapi itulah resiko mengikut Kristus. Mereka bukan hal memikirkan tentang kedagingan lagi. Sekalipun mereka harus hidup di dunia ini, tapi yang utama mereka pikirkan adalah bagaimana Kristus diberitakan, bagaimana orang banyak menerima Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dalam memang mengikutkan Kristus tidak mudah. Yesus sudah pernah berkata, pikullah salibmu dan ikutlah aku. Salib itu adalah simbol tantangan, pergumulan dan penderitaan. Ise namanahan saha ro di ujungna. Imana dapotan tupal hanguluan. Dia akan mendapat mahkota kehidupan. Manak sungguh dia pia manginang parsoryot tabi. Secara pribadi, keluarga, juga di tengah pekerjaan. Nyatakanlah kasih Kristus. Jalator di imana mangula dihita saharo di ujungna. Tuhan memberkati. Amin. Mauliate Tuhan di luas sodo hami marpungu di parningotan hasasaur nitod di parbadia lumobi diari padua honon dak piga hami naro tu bagas coromon alani songgopi mahami Tuhan marhite tod di parbadia asamia ni di hami mabuak kami tuaka ulaun lomoni roham bahkan mabuak kami tuak kalas ni roha dame dohot sonang ni roha di parnguluan nami pribadi keluarga nangaka parsauran nami pe. Pasu-pasu mahatam nahutangi hok kami. Say marparbui may isong parbui nitod di idi ngulu nami. Jala tubu aka pasu-pasu di hami. Sonang do dami ni roha. Mauliati Tuhan nakaruasmu. Nasobuy ro sa darion
hodo na boto sa kapartikian na sidabi. Say ramuti paso-paso mana sida diganub akka pardalanan ningulo na sida rodiak kaulaw nabi. Dumubi na tungod di baga sa parsahiton aliamang tunghuaso nito di parbadia ma na maddaw ni nasida. Paso-paso kaubat si panganon rodi perawatan ni dokter keluarga pe. Buy na sida malum ditikina obar tuhuaso dot lomo ni roham. Sadarion pangupok kami mangulu nami say homa na madjagay mga ramuti dohot mamaso-masuhami. Marhiti Jesus Kristus sayuloy jala tangihon mapangiduan nami mauliate madiho. Amen. Maredde mahita huta pasaha ma piliata. Ali di bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Duhot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masiya na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo megabewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu medjala ramuti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang isleon dehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
sai pinarbadia magoarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di banua to ngaon songon na di banua gica. Dehon matuhami sadarion hanguluan siapa, sei sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama, disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asi marohana mida, didopakon Tuhan de Batama buhina tu jala dipasaurhon madamena tu todim. Amin.